السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع ميز ابرونتيساج لا باج 18-19 المستوى السادس. دونك لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب usuel، يعني البريزون ديال لي فيرب اللي أكثر استعمالا. إذا اللي خصنا نعرفو في الدرس هذا لو بروميي جروب، يعني كلهم اللي كينتهيو ب ER، لي تيرمينزون ديالهم هما ES EONS EZ ENT. دونك في جو كنديرو يعني كنحيدو غير ديك ER الفيرب، بحال مثلا هذا ديسيني راه عندها او ار، دونك كنحيدو هاد او ار كنديرو في جو ديسين tu dessines ES il dessine nous dessinons vous dessinez EZ il ou elle avec S dessine ENT. بالنسبة للدوزيام جروب هما اللي فيهم اي ار في الاخر، ولكن ماشي كلهم، غير اللي فنو كتزاد دوز اس، بحال فينيغ فنو كنقولو فينيسون. دونك هذا الدوزيام جروب. هادو لي تيرمينيزون ديالهم هما اس تي او ان اس او زد ان تي. بحال فينيغ غنقولو جو فيني اس tu finis S, il finit ou elle finit T, nous finissons, vous finissez, il ou elle avec S finissent ENT بحال هادي. دونك هادشي اللي خصنا نعرفو. بالنسبة للتروازيام جروب فهداك irrégulier، يعني واحد معندوش قاعدة، كل فيرب تنحفظوه بوحدو، يعني كتحفظ لي فيرب اللي أكثر استعمالا. دونك هنا associe les pronoms qui conviennent au verbe conjugué. دونك جو قلنا جو كتكون معاها ولا اس. دونك هنايا غنشوفو دونك هنايا جو ديسين، إذا هنايا غنقول جو ديسين. tu قلنا كتكون معها اس إذا ولا اس، إذا هنا لا هنا لا هنا لا اس شا. دونك tu parles vous قلنا كتكون مع او زد. دونك هنا غنقلب على او زد غنقول vous chantez. il قلنا كتكون في او ان تي. دونك هنايا فينيس et enfin on a nous كتكون مع ONS. donc nous partons. Très bien. J'observe, je découvre. إذا ألاحظ وأكتشف. donc la culture marocaine، يعني الثقافة المغربية. la culture marocaine est le reflet de son histoire et de sa diversité géographique. إذا الحضارة ولا الثقافة المغربية هي واحد يعني تنعكس على التاريخ المتنوع الجغرافي، يعني الموقع الجغرافي ديال المغرب هو اللي كيعطي هذه الثقافة. يعني جا في واحد الموقع اللي هو في الوسط تقريبا بين افريقيا اوروبا الى غير ذلك. دونك لا ميوزيك، الموسيقى، ليتيراتور، الادب، بانتور، الرسم، التياتر، المسرح، اركيتكتور يعني العمارة داكشي ديال البناء، mettent la lumière sur une civilisation multiculturelle، يعني كيلقي الضوء على واحد الحضارة اللي هي متنوعة. دونك tous ces arts، جميع الفنون اللي قلنا لا ميوزيك، الادب الى اخره، finissent par avoir un grand impact car il rassemble une large et diverse population. اذا جميع هذه الفنون هذه كتعطينا واحد المجموعه ولا تجمع عريض، تنوع ديال الشعوب العربيه، يعني جا من خلال التنوع ديال البوبولاسيون عرب. يعني شكون هما البوبولاسيون، هاد الشعوب ولا هاد الامم؟ كاين لي ميزيلمون المسلمين امازيغ البربر، كاين صحريان ديال الصحراء، كاين ثانيت الحسانيه اغيش بار سي سورس افريكان، وغنيه بالتنوع ولا المصادر ديال الافريقيه اللي جاو من جهه افريقيا. كاين الاندلس، جويف، اليهود، اي ميديترانيان يعني ديال البحر الابيض المتوسط، اللي جاو على البحر الابيض المتوسط بحال اسبانيا، ايطاليا، فرنسا الى غير ذلك. Très bien. Donc je manipule, je réfléchis dans l'infinitif et le groupe de chacun des verbes
en couleur. Donc عندنا هنايا des verbes en couleur هادو غنعطيو le groupe و l'infinitif. يعني l'infinitif هو الفيرب يعني الأصل ديالو قبل ما يتصرف، و الجروب واش بروميي جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. دونك عندنا نديرو على شكل طابلو. دونك عندنا لو فيرب، عندنا l'infinitif وعندنا الجروب. دونك لي فيرب اللي عندنا كاين اي، كاين ميت، كاين فينيس، كاين rassemble، كاين rassemble. Très bien. Donc le verbe en couleur. Donc et l'infinitif ديالو هو le verbe être، وهذا c'est un auxiliaire يعني ديال troisième groupe. Troisième groupe. Mettre le verbe mettre وتا هو ديال troisième groupe. Finisse c'est le verbe finir هذا ديال deuxième groupe. Rassemble c'est rassembler وهذا premier groupe ER. إذن ER le premier groupe, IR deuxième groupe et les autres troisième groupe. La deuxième question, conjuguez ces verbes au présent de l'indicatif à toutes les personnes et observe leur terminaison. Donc on صرفوا هاد les verbes اللي شفنا هنايا toutes les personnes ونشوفوا les terminaisons ديالهم. Donc بالنسبة le verbe être on a عندنا mettre، finir، et rassembler. Donc بالنسبة لêtre في البريزون donc je suis، tu es، il est ou elle est بحال بحال، nous sommes، vous êtes، il ou elle sont. Donc هذا هو être في البريزون. mettre je mets، tu mets، il ou elle met، nous mettons، vous mettez، EZ، il ou elle avec S mettent. Donc هذا c'est un verbe de troisième groupe S, S, T, O, N, S, E, Z, E, N, T. Finir. Donc je finis, tu finis, il ou elle finit. Donc S, S, T, nous. Donc deuxième groupe les films et R ديال deux كتزاد deux S finissant. Vous finissez, il ou elle finissent. بالنسبة rassembler donc je rassemble, tu rassemble, elle, ES, il ou elle rassemble, nous rassemblons, vous rassemblez, il rassemble.
Très bien. Donc, je construis la règle complète avec les éléments suivants. Groupe, présent, régulière, irrégulière, moment. Donc, groupe هو المجموعة الجروب ديال الفيرب. présent يعني le présent الحاضر. régulière يعني منتظمة لها قاعدة. irrégulière ليست لها قاعدة غير منتظمة. moment هي اللحظة حاليا le moment اللحظة. إذن le présent de l'indicatif indique une action qui se produit au. donc le présent ديما هو كنهضروا على الحاضر يعني au moment في اللحظة où l'on parle في اللحظة فين الحاضرة. les verbes être et avoir ont une conjugaison très. donc être ou avoir ما عندهمش قاعدة donc كنسميو irrégulière. très bien. هنا être كما سبق وشرنا عليه je suis tu il إلى آخره. avoir je tu إلى آخره. هنا les verbes du premier groupe verbe du troisième groupe ont une conjugaison يعني le troisième groupe هادو الكونجيغاسيون ديالهم حتى هو irrégulier يعني غير منتظم. كيفاش كل فيرب كيفاش كيتصرف ديال دوزيام جروب. لاحظوا prendre شوف دي اس دي الى اخره. pouvoir شنو اكس تي الى اخره. aller شوف اس tu vas il va الى اخره. يعني ديال التروازيام جروب كيتحفظوا كي ناخذوا 12000 فيرب ولا 8000 فيرب داك الكتاب اللي فيه كونجيغاسيون كنحفظوا دوك لي فيرب اللي كيتستعملوا بزاف بحال prendre pouvoir aller الى اخره. ندوزو لا باج 19. donc je m'entraîne par le verbe intrus dans cette liste. يعني l'intrus هو الفيرب اللي ماشي من المجموعه ماشي بحال المجموعه. donc هنا protéger séjourner parler saluer salir. donc هنايا er ولكن هذا salir. donc salir ديال دوزيام جروب. اما هادو كلهم er البروميي جروب. donc هادو كلهم ديال le premier groupe إلا salir sauf salir. conjugue les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. donc هنايا عندنا organiser er. إذا غنقول je organise لأن je معها vous visitez EZ. vous ديما EZ. le guide c'est-à-dire il بحال il لأن غير واحد ما فيش اس. établir donc établi T il كنديرو مع ديما تي. tu donc er إذا نديرو es لأن tu es rêve. elle بما أن ديال البرومي جروب donc elle ent entre. nous finissons. conjugue les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. نفس السؤال. donc nous sortons. vous prenez لأن vous EZ. les touristes donc c'est-à-dire ils avec S veulent. هذا ديال التروازيام جروب خصو يتحفظ. قلنا ديال التروازيام جروب خصهم يتحفظوا. faire حتى هو ديال التروازيام جروب خصو يتحفظ. nous faisons خايك تكتب في ولكن كتقرا ne faisons une visite à la cité portugaise. très bien. je m'évalue. conjugue les verbes donnés au présent de l'indicatif. donc admirer شنقولوا tu. donc هذا le premier groupe راه فيه er donc غنقولوا tu admires es tu. هنا nous admirons nous admirons. il admire avec s إذن ent. vous admirez. je donc j'admire نديرو apostrophe admire
j'admire, il admire. Choisir, donc je choisis, S, tu choisis, S, il choisit, T, nous choisissons, le deuxième groupe, choisissons, vous choisissez, il choisissent. Deuxième groupe, كلهم كنديروا لهم deux S, nous, vous, il. Avoir, donc, j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Très bien. La deuxième question, met les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Donc la civilisation, c'est-à-dire il ou elle, plutôt. Elle, la cache là. Donc ER, elle, qu'est-ce qu'on fait E? هنا هذا الفيرب هذا. La civilisation qui, dans cette signification, s'emploie. Donc la civilisation, il y a elle. Elle, donc, s'emploie. E. Elle, au singulier, introduit, dit mal à la civilisation. Donc T, introduit les notions de progrès. Donc la civilisation, et le verbe être, la civilisation, il y a féminin, elle, et la situation atteinte par une société considérée ou qui se, donc dis la civilisation, considère. Comme évolue la civilisation, dit même elle, donc s'oppose. ER يعني ديال البرومي جروب s'oppose. إذا إلى هنا انتهت الصفحة 19 و 18. إذا أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله.